alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma shalli ala Muhammad, salatan tukhrijuna min al-hammi wal hammi wa ta'lamu la a'lamu innaka anta allamul ghuyub. Dhâbuna Ibnu Ruslan neng kitab Zubbad karo. Coma dhâbuna, "Aku ni baca malolo." Ya, apalagi ta' praktekagi dhâbuna. Jadi ta' bisa. Padâ bân sampèyan andi' bherrâs ètana' malolo, kèng ta' pernah èdhâ'âr. Padâ bân nèka. Di mayoritas orèng ka kitab èbaca kèng ta' praktekagi. Ta' bisa gitu. Dhâddhi rèpot-rèpot odi' neng alam dhunnya mraktekagi èssèna dhâbuna Allah Ta'ala, mraktekagi dhâbuna Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nèka rèpot-rèpot bânnè ghâmpang. Coma orèng ta' èken-rèken cè' rèpot, kan sanèka. È kamma dhâbuna Ibnu Ruslan, "Awwalu wajibin alal insan ma'rifatul ilahi bistiqon." Mon artèna ghâmpang, tèng mraktekagi malarat. Dhâddhi manossa nèka kodhu èkaonèngè. Awwal nyemma' ka Allah Ta'ala, kodhu kennal ka Allah Ta'ala. Ma'rifatul ilah bistiqon. Kennal ka Allah Ta'ala, sè songghun kennal, bânnè ca'an. Lah, ca'an kennal ka Allah Ta'ala nè, kan rèpot cara. Dhâddhi kasimpulan odi' neng alam dhunnya sè ara abâi, mon terro kennal la ka kasokan Allah Ta'ala, kennal sèpat-sèpat Allah Ta'ala. Bânnè ghun onèng, èrassa'aghi kakobâsaan Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan. Èrassa'aghi kakobâsaan Allah Ta'ala sè tèbâ ka rèng laèn. Nè kennalnya. Lah, samponna onèng kasokan Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan bân sè tèbâ ka rèng laèn, onèng nèka abuwâ senneng sampèyan. Asolat senneng, maca shalawat senneng, maca Qur'an senneng, sakabbhiyânna ibâdâh senneng. Nèka bhuru mètèra jhâ' sampèyan ampon ngartè kasokan Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan. Nè kennalnya. Ma'rifatul ilah bistiqon. Bistiqon nè sè maksod, ya, Allah Ta'ala nyèlènè ilmu kayakinan ka sampèyan. Bânnè ca'an. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin," nè Qur'an. Bâ'na nyemma' ka sèngko', dhâbuna Allah Ta'ala, jhâ' kala' yakin. Jhâ' kala' ghâbâghâ, bâ'na nyemma' ka sèngko' sampè' engko' nyèlènè ilmu yakin ka bâ'na. Nèka sè maksod. Ilmu yakin nèka bânnè ca'an. Sampèyan nganalè kaodi'ân akhèrat sè songghunna, bânnè ollè mèmpè nèka nganalè, dhing-ngèdhing nèka nganalè. Nganalè kahidupan akhèrat sè songghunna. Nganalè kaèna'an dhunnya. Nganalè kaèndhâ'ân akhèrat. Nèka sè maksod, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Kè mon ghâbâghâ ibâdâh ta' bisa. Ta' bisa ngaollè ilmu yakin. Kamma contona orèng ghâbâghâ ibâdâh, "Assalamualaikum, assalamualaikum," adâ' pon manjhâlân. Ghâdhâ kata wirid. Lha mangkèn kaangghuy nembus ka ilmu yakin nèka, parsaratna kodhu atobhât. Sè ara abâi mon ta' atobhât, ta' bhâkal dâteng ilmu yakin. Sedheng tobhât nèka kodhu bâdâ ghuru, tadâ' ghuru ta' dhâddhi tobhât. Sè ara abâi. Mangkèn la apal kitab saalam dhunnya. Mon tadâ' ghuru, ta' dhâddhi tobhât sè ara abâi. Coma manossa kan ta' ngartè kan nèka. Èsoghu, ya, èsoghu ghâmpang. Èkala' pangghâmpang nyemma' ka Allah Ta'ala, ta' osa, ta' osa ghuru, ghi ta' bisa. Nyemma' ka Allah Ta'ala, mon èkala' ya-jâ, ta' osa lèbât ghuru napa. Mon ongghuna ghi kodhu. Bâru mètèra bâdâ neng Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kassa' bâru mètèra. Dhâddhi sadhâjâ sahabat nè sè sabimbing Ghustè Nabi. Sè nonton Ghustè Nabi, cara mendekat ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Mon mangkèn sèra sè nonton, ghi pawaris-pawaris nèka. Pawakil Ghustè Nabi nè sè nonton, cara nyemma' ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Coma neng akhir zaman, orèng pawaris-pawaris, wakil Ghustè Nabi, Allah Ta'ala ètotop di permukaan bumi, bânnè tadâ' èsempen di Pangèran. Di Allah Ta'ala èsempen. Lha, carana mon terro katemmo nèka sampèyan jhâ' patangghung, maos istighfar, bân shalawat, sèyang arè malem jhâ' kennal bâkto. Niyat murni. Dhâddhi, sèra bhâi mon ta' atobhât odi' neng alam dhunnya, ta' bhâkal ngaollè ilmu yakin sèra bhâi. Atobhât nèka niyat sè murni. Dhâddhi, cara tobhât niyat sè murni. Sadhâjâ kalakowan bhâghus, èniyatè sè murni, nèka dhâddhi bahan tobhât. Nèka emma conto niyat sè murni, niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Nèka jhâ' obâ dhi sampèyan. Kalakowan bhâghus, niyat sè murni, niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Kalakowan bhâghus nè bânnya' macemma. Nyèsaghi kalambhina ana' bhâghus, nyèsaghi kalambhina kalowarga bhâghus, nolongè tatangghâ bhâghus. Kèng jhâ' masala niyatta, niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Maca istighfar, maca shalawat, asholat tengnga malem, sholat sunnah, bhâghus, niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Mon terro onènga, cara nyemma' ka Allah Ta'ala. Mon ta' sanèka ta' bisa, ta. Sè tamba arè tamba kalèro, mon sala niyatta sèra bhâi. Sadhâjâ sè èkalako kèng karna alaksana'aghi parènta. Bânnè karna sèra. Conto, panjhennengngan hadir ka kanjâ bânnè karna ghulâ. Ghulâ hadir ka kanjâ bânnè karna sampèyan, dâ' dimma? Karna alaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala. Ini murni nyaman. Coba niyat ènga' ghânèka. Mon terro ngalamana senneng ibadah sampèyan, kamurniyan harus èpertahanaghi. Dhâddhi kamurniyan nèka tamaso' wajib fardhu ain. Mon ta' murni sèra bhâi ta' bisa, ten. Ta' dâteng syafa'atta Ghustè Nabbhi, ta' dâteng partolongan Allah Ta'ala mon ta' murni. Sèra bhâi. Kamurniyan èpertahanaghi sampè' napas terakhir. Mon terro katemmo sennengnga ibadah. Nomer tello', jhâ' bu-ambu nyo'on syafa'at sampèyan ka Ghustè Nabbhi. Nyo'on syafa'at. Ngatorè salam, pas nyo'on syafa'at ka Ghustè Nabbhi. Ca' Madhurâ padâ. Salam ka ajunanna Ghustè Nabbhi, abdhina nyo'on syafa'at, rowa. Nomer tello'. Nomer empa', jhâ' bu-ambu nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala. Mon terro sennengnga ibadah sampèyan. Kunci sennengnga ibadah. Nomer empa', selalu nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala, bisa noro' atorra, jhâ' laranganna. Pas kalako ghânèka jhâ' somajâ. Nomer lèma', selalu nyala'aghi abâ'. Dâ' dimma selalu nyala'aghi abâ' ca' Madhurâ. Abâ' è ajunan Allah Ta'ala wa Rasulih, aromasa rajâ sala salanjhângnga. Nèka nyala'aghi abâ', jhâ' sampè' aromasa bhendher. Dhâddhi dâteng paromasaan bhendher nèka awwalla sètan maso'. Mon terro onènga sampèyan awwalla sètan maso' ka sampèyan, awwalla nèka sampèyan ngennalè bhendherra sampèyan. Nè awwalla bencana maso' sètan ka sampèyan. Dâ' dimma sè ta' ngennalè bhendher, jhâ' pon alako bhendher kan sanèka kasimpulanna. Bhendher nèka pemberian cuma-cuma dâri Allah Ta'ala ka sampèyan. Sampèyan wajib berterima kasih bhendher sè èparèngaghi Allah Ta'ala ka sampèyan, pas bâliyaghi polè ka Allah Ta'ala. Nèka cara. Bhendher nèka paparèng cuma-cuma ka sampèyan dâri Allah Ta'ala, bâliyaghi polè ka Allah Ta'ala, sampèyan jhâ' anilai kalakowan bhendher sè èkalako. Nèka mon terro salameddhâ sampèyan. Dhâddhi awwal bencana nèng manossa nèka ngennalè ngako bhendher, abâ' aromasa bhendher. Nèka awwal bencana, awwal sètan maso' ka sampèyan. Ma' sanèka kalowar dâri Qur'an, nèng Qur'an kan terrangaghi, "Innahu kana zaluman jahula." Manossa nèka sala goblok, bânnya' kalèro ka engko'. Nèka dhâbuna Allah Ta'ala. Dâlâ ghânèka pakè dhi sampèyan. Aromasa kalèro è ajunan Allah Ta'ala wa Rasulih, molaè dimangkèn sampè' napas terakhir. Baru tobhât ètarèma. Baru kalakowan bhâghus ètarèma. Mon ta' sanèka ta' bisa. Dhi samponna sè lèma' macem èkalako dhi sampèyan, pas pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Nèka cara. Pasra'aghi total. Dhi cara masra'aghi, maos hasbunallahu wa ni'mal wakil, mènè 450 sanèka. Dhâddhi, kennal ka Allah Ta'ala nèka hokomma tamaso' wajib fardhu ain. Sè maksod kennal kasokanna Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan. Ngartè kasokanna Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan. Ngartè kasokanna Allah Ta'ala sè tèbâ ka rèng laèn. Nèka wajib fardhu ain onèng. Anapa mon ta' onèng? Sabâb bilâ ta' ngartè kasokanna Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan, sampèyan nyala'aghi Allah Ta'ala. Kan sanèka. Kasokan Allah Ta'ala sè tèbâ ka manossa nèka duwâ', bâdâ sè cocok ka napso, bâdâ sè ta' cocok ka napso. È kamma kasokan Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan sè cocok ka napso, abâ' bârâs pas èaghili. Kan cocok ka napso ghânèka. Kasokan Allah Ta'ala sè ta' cocok ka napso, abâ' ghering, abâ' ghering ta' andi' pèssè, èsala'aghi dhi orèng bhâi kaghâbây, èca'-koca'è sabhârâng. Ghânèka kasokan Allah Ta'ala kèya. Ta' kèng ta' cocok ka napso. Wajib pasabbhâr nèka sampèyan. Mon ta' sabbhâr, kalèro. Wajib ètarèma, wajib pasabbhâr. Jhâ' males ka orèng sè ca'-ngoca'è. Mon ghi' males berarti ta' anu, ta' narèma atoranna Allah Ta'ala sè tèbâ ka sampèyan. Lha nèka palèng berrâ'ân lako. Sampon abâ' ngabbhi ibadah, kabbhi nyala'aghi. Dhâddhi sampèyan mon jhât usaha kaangghuy bhâghus, moghâ Allah Ta'ala jhâ' nyorot. Napa bhâi sè tèbâ ka sampèyan maju terros, "Infiru khifafan wa thiqala. Wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah." Mon jhât ongghuwân sampèyan nyemma' ka Allah Ta'ala, jhât ongghuwân ngènga'è kaodi'ân akhèrat, ongghuwân nyemma' ka Allah Ta'ala, jhâ' patangghung. Sè maksod ongghuwân nèka nèng Qur'an atè. Mon bhâdhân kan terbatas. Bhâdhân ta' bisa bhâjâng toju', bhâjâng mèjjheng pakon toju', ta' bisa toju' kan bhâjâng tèdung ghâlluna. Mon atè tadâ' tabârân, rosan nèka. Dhâddhi palèng mellas-mellas odi' nèng alam dhunnya, sè ra bhâi sa alam dhunnya, lamon ta' rejhekkèna senneng, alako bhâghus. Nèka mellas-mellas, jhâ' ghâjâ. Anapa ma' mellas? Sabâb mon orèng ta' rejhekkèna alako bhâghus, ta' senneng alako bhâghus, kan sabhâligghâ ya senneng, jhubâ' sè èkasennengngè. Bilâ senneng ka jhubâ', sètan bhârengnga. Mè' masa' nyaman odi' mon sanèka malolo. Dilatè, dâ' odi' mangkèn dilatè. Usaha sè ta' loppa'a ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nyatè dilatè. Shalawat pandâ' padâ, ashalatu padâ, shalawat Muhammad padâ. Bilâ sè ibâdâ sè ongghuwân, abâ' tamba arè, tamba arè, tamba semma' ka matè. Kan rogi. Sobung orèng odi' nèng alam dhunnya nè tamba arè, tamba jhâu ka matè, tamba semma' ka matè, sè ra. Dhâddhi torè paongghuwân ibâdâ bi' lo paggun sanèka. Orèng odi' nèka bâgi duwâ' sa alam dhunnya. Kèng ta' sadar manossa. Nèka kasimpulan. Manossa sa alam dhunnya nèka noro' lomba kabbhi. Sobung sè ta' alomba. Coma lomba èbâgi duwâ' kèya. Bâdâ orèng sè noro' lombana sètan, bâdâ orèng sè noro' lombana Ghustè Nabbhi. Mayoritas manossa nèka odi' nèng alam dhunnya noro' lombana sètan. Dâ' noro' noro' lombana sètan, sètan bhârengnga terros aorot. Mon noro' lombana Ghustè Nabbhi, Ghustè Nabbhi bhârengnga terros arèpot. Lè ka'emma contona orèng sè noro' lombana sètan, ta' sambung odi'na, ta' sambung ka Allah Ta'ala wa Rasulih odi'na. Kènè' kan noro' lombana sètannya. Conto, asolat. Rèng-sabhârâng sè èpaso'aghi ka atèna. Rèng-sabhârâng. Atèna bâdâ tamoy ta' èondhâng èlem solat. Kènè' kan nyaman lombana sètan. Nèka bâkto asolat sè noro' lombana sètan. È lowar solat ta' lebbi parah. Kan sanèka. Coma manossa kan ta' neliti kabâdâ'ân nèka. Sanyatana odi' nèng alam dhunnya jhâ' noro' lombana sètan, ta' sadar abâ'. Mola ta' sambung ka Allah Ta'ala wa Rasulih, sèra bhâi kènè' kan noro' lombana sètan. Sè maksod ta' sambung, ta' enga'. Sèra enga' ka ana', enga' ka binè, enga' ka lakè, enga' ka tarètan, ka kalowarga, usaha sè èkaènga'è. Kènè' kan lombana sètan, nya, masih toro'. Ghi' ta' nyaman jhâ' la noro' lombana sètan. Èngghi mangkèn biyân neng-senneng odi' man-nyaman. Coba nèng Qur'an. "Al-akhilla yauma'idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin." È akhèrat paghi' nèng arè kèyamat bhâkal tokar rajâ, bhâkal tokar besar-besaran. Nèka ma tokar sè lakè' nuntut sè binè', sè binè' nuntut sè lakè'. Sè eppa' nuntut ana', ana' nuntut eppa'. Terros terrang nuntut kabbhi. Tapè sobung artèna, "Ikhsa'u wa la tukallimun," dhâbuna Allah Ta'ala. Ambu jhâ' pèk-ngajhâpèk, dhâbuna Allah Ta'ala. Adâ'. Ta' metto sowara, Ustaz. Napa ma' nuntut nèng alam dhunnya, nèng alam akhèrat, tuntutan besar-besaran? Nèng alam dhunnya sampèyan lènga. Ta' onèng carana mendekat ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Tuntutan rajâ. Moso kènè' kabbhi. Kecuali sè ta' sè moso orèng sè tako' ka Allah Ta'ala. Manyatu ka rowa. Padâ bhâi nèng alam dhunnya, napa lebbi-lebbi nèng akhèrat. Dhâddhi orèng sè tako' ka Allah Ta'ala nèka amoso bân orèng sè bângal ka Allah Ta'ala. Nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi bânnè can ghulâ. Kèng sampèyan ta' kèra sadar. Ta' kèra sadar mon ta' bangkit rohani. Ta' bisa, ta' kèra ngartè katerrangan nèka. È kamma dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Al-arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talafa, wa ma tanakara minha ikhtalafa." Nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi, sallallahu alaihi wasallam. Jadi, masalah bidang karohaniyan, conto, sè lakè' otabâ satarètanan, tarètan 10 bighi' seumpama, sè bangkit rohanina kasorang, sè sanga' ta' bangkit rohanina. Amoso sè sèttong, sè sanga' karo. Nèka artèna dhâbuna Ghustè Nabbhi, bermusuhan. Pastè ghânèka. Kèng ta' nyangka ghânèka sampèyan, mon ta' bangkit rohani. Kadhâbuna ta' ngartè. Amoso karo kabbhi. Makè lakè binè amoso. Ta' manyadu, dan mon ta' bangkit rohanina sèra, boy. Makè lè bâdâ è dhunnya ta' bisa. "Walau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, walakinnallaha allafa bainahum." Dhâddhi makè la èjuju' dhunnya sè binè, la berri' emmas saton ca-oca'an sè binè, ta' bisa manyadu bân sè lakè, dan mon ta' lèbât karohaniyan sèra, boy. Nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi. Coma can orèng, mon la èberri' jârèya pagghun aman can sèra, jhân sara. La berri' emmas saton, ta' kèra bârâs, ten. Sajân ghilâ ka dhunnya. Dhâddhi, mon terro manyadu sèra bhâi, lebbi orèng lakè binè, padâ bangkit rohanina, manyadu sènè. Sedheng kabangkitan karohaniyanna kodhu ngabbhiyâghi ibâdâ sampèyan. Jhâ' ghâbâghâ, artèna maos shalawat, jhâ' kennal bâkto. Akhèrra bangkit rohani. Sè bânnya' manossa nèka napsona sè bangkit. Napa ciri-cirina orèng bangkit karohaniyan? Mon rohani bangkit nèka selalu enga' ka Ghustè Nabbhi sanèka. Selalu kasala'an-kasala'an abâ' sè bâ'-lambâ'ân ètayangngaghi kabbhi. Saamponna rohani bangkit, èpaddhângngaghi bi' Allah Ta'ala. Keindahan akhèrat èpaddhângngaghi ka sampèyan. Sabâriyâ kaèna'an dhunnya bhâkal ètayangngaghi ka sampèyan, mon rohani bangkit. Mon pernah sampèyan nganalè kaodi'ân akhèrat saongghuna, berarti rohani sampèyan pon bangkit. Segghut mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Nganalè èna'an dhunnya. Èrassa'aghi bi' Allah Ta'ala èna'an dhunnya samponna rohani bangkit. Malarat kabangkitan karohaniyan mon ghâbâghâ ta' bisa. Dhâri malarat kabangkitan karohaniyan, jhâ' sangèng kalkulasi sa-Indonesia per kabupaten sè ngabâs sèttong orèng ontong sè bangkit rohani. Mon ngabbhiyâghi sampèyan bhâkal bangkit rohani. Jhâ' patangghung, maos shalawat jhâ' patangghung. Malem jhâ' nya'-bânnya' nyarèn, kèng iyâ bhâkal molè ka akhèrat kabbhi. Kanjeng bânnè bengkon. Tempat pasinggahan dhunnya nèka. Dhâddhi onèng èna'an dhunnya, Allah Ta'ala aberri' onèng. Sabhâligghâ, na'udzubillah, na'udzubillah, sèra bhâi, mon napsona bangkit, ta' bhâkal nganalè kasala'an sè bâdâ è abâ', ètotop bi' Pangèran. Ta' nganalè kaodi'ân akhèrat, nganalè kaèndahan dhunnya, sè paddhâng dhunnya malolo pas. Ta' narèma atoran Allah Ta'ala sè dhibâ ka abâ', mon napsona bangkit. Dhâ' nèka kabangkitan karohaniyan, pemberian cuma-cuma dâri Allah Ta'ala, kor sampèyan ongghuwân. Ih, jhâ' rèng malarat. Ta' sadhâjâ kèyaè nè bangkit rohani, belum tanto mungkin sadhâjâ kèyaè bangkit rohani. Nèka pemberian dâri Allah Ta'ala. Bân ta' pernah ngèdhing katerrangan kabangkitan rohani, ta' pernah ngèdhing mangkèn ngajhi. Èngghi jhâ' ta' maraktèkaghi ghânèka ghun èbâca malolo. Praktek sobung ghi ta' habis. Praktèkaghi coba. Dhâbuna ulama, palèng sakonè' maos shalawat saarè samalem 700 kalè. Iyâ, mon lebbi ngala' mangkèn 10.000. Mè' patangghung sanè, bilâ kèya sè songghuna. Dhâddhi kasimpulan, sèra bhâi, mon ta' bangkit rohanina, pagghun bentrok bân sèra bhâi. Pagghun tokaran, lakè' bân binè' pagghun atokar. Ta' osa urus ghânèka, sakejjhâ' tokar, sakejjhâ' tokar. Ta' osa, mon napsona sè bangkit. Sabâb napso sè ngadu domba, kan. Mon rohani padâ bangkit, lakè' binè' tadâ' tokar. Ta' bisa, ta'. Tamba arè tamba senneng. Tamba arè tamba manyatu. Nèka èmasan Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam sè èparènta'aghi Ghustè Nabbhi ka para sahabat-sahabat kabangkitan karohaniyan. Dhâddhi, seluruh sahabat karo manyatu kabbhi, kan. Tadâ' sè tokaran. "Wa yu'tsiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasassah," nèka kalakowanna para sahabat. Ahli la ngalaèn para sahabat ta' rebbhu' adâ'. Nèka. La ngalaè, ka-sakanca'an la ngalaè. Dhâddhi sobung tokar. Mon ta' bangkit rohani, tokar malolo sèra bhâi. Dhâddhi mangkèn sè parlo, torè kabbhiyâghi ibâdâ. Sè kala' ya-jiyâ ibâdâ kaongghuwân, sè nya'-bânnya' nyarè dhi' malem. Korangè sanèka, masa' pagghun sanèka odi'. Kodhu sadar neng alam dhunnya, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur," dhâbuna Allah Ta'ala. Ca' Madhurâna, neng alam dhunnya nè tempat lako bân tempat ujian. Nèka neng alam dhunnya. Dhâddhi kodhu pasadar napa sè tèbâ ka abâ'. Jhâ' tempat ujian kan, jhâ' tempat lako. Dhâddhi kasimpulanna, sobung nyamana alako bân èuji. Ta' nyaman. Coma neng terrosanna ayat sè ghi' buru, mon terro salamet dhâri tempat ujian bân tempat lako, "Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum." Jhâ' bu-ambu nyo'on sapora. Jhâ' bu-ambu nyala'aghi abâ'. Nèka dhâbuna Allah Ta'ala. Mon terro sennengnga. Mon terro sennengnga, salanjhângnga sè ta' ghuli, nyala'aghi abâ', jhâ' nyala'aghi orèng. Sabâb bu nyala'aghi orèng nèka arasanan. Tinggal arasanan, hasad, bu, aolla hasad pas arasanan. Sadhâjâ kalakowan bhâghus sobung-sobung sakalè, bos. Nah, napa bos nèka? Ta' lako sanèka. Sobung orèng mangkèn sè mèkkèr urusan akhèrat, urusan dhunnya molo sè èpèkkèr, ta' la budhu. Obâ ghânèka. Sila neng-enneng mèkkèr, mèkkèr jhâlânna, mèkkèr sè matèya. Abâli ka dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Kafa bil mauti wa'izan." Manossa rè ta' osa repot-repot Ghustè Nabbhi, mèkkèr sè matèya cokop èko. Diberi anu, beri bâkto bân malem mèkkèr sè matèya. Manossa nè bhâkal matè sobung sè ta' matè. Bân odi' neng alam dhunnya nè ya target 70, 60, 20 pon matè. Nè dhâbuna Ghustè Nabbhi. Ta' jhâu dhi ghânèka, ètarget. Mon kaodi'ân akhèrat sobung. Dâpa' ka alam kobhur, sobung rèng matè polè, odi' terros ghânèka. Coma manossa kan ta' mèkkèr kaodi'ân sè tettep. Kaodi'ân sè saongghuna ta' anu, ta' nyangka, wan. Padahal neng Qur'an èkabâlâ. "Wa innad daral akhirah lahiyal hayawan." Neng akhèrat bânnè matè odi' karo. Enta' lem sadar ghânèka. Majâr sadar ta' bânnya' tèdung orèng. Bânnya' nyo'on sapora ka Allah Ta'ala, kan sanèka. Dhâddhi, obâ biyasana mèkkèr dhunnya, obâ mèkkèr akhèrat. Carana pabânnya' enga' Ghustè Nabbhi, jhâ' bu-ambu enga' sanèka sèyang bân malem. Latè sanèka, lèbât latèyan. Sè bânnya' kan ta' alatè sakalè odi' neng alam dhunnya. Èlatè enga' ka dhunnya salanjhângnga. Abâli ka dhâbuna Sayyidina Utsman ka'rowa, "Hammud dunya dzulmatun fil qalbi, hammul akhirah nurun fil qalbi." Sè ara bhâi mon terro sossa odi' neng alam dhunnya, la mèkkèr dhunnya jhâ' bu-ambu. Mon terro sossa. Sabâli mon terro senneng odi' neng alam dhunnya, mèkkèr akhèrat jhâ' bu-ambu sanèka. Dhunnya nèka bânnè pèssè malolo, dhunnya nèka bânnya'. Bânnya' cabângnga dhunnya nèka. Tamaso' ana' dhunnya, binè dhunnya. Èkoca'è orèng pegghel nèka dhunnya, èalem orèng senneng nèka dhunnya kèya. Jhâ' ngadhep sampèyan ka dhunnya mon terro sennengnga. Dâ' remma sè maksod, ngadhep ka Allah Ta'ala marè. Dina èkoca'è, orèng ngoca'è ta' tao bâri' naraka, ngalem ta' tao bâri' sowarghâ, sanèka la marè. Dhâddhi mon terro, mon adhâptara senneng, selalu enga' kehidupan akhèrat. Mon adhâptara bingong, odi' enga' ka dhunnya. Bingong, ta' lem marè, tamba arè tamba sossa, ta' kèra nyaman, tan. Dhunnya nè ta' osa èkaènga'è, kalako marè. Mon akhèrat duwâ' jhâlânna, èkalako sambi èkaènga'è, èkalako sambi èkaènga'è, nè akhèrat. Ghândhi, mon dhunnya ta' osa. Èngghi jhâ' rèng odi' neng alam dhunnya la ta' pernah maraktèkaghi odi' sè saongghuna. Sè èkarepot urusan perekonomian, bân arè sè èkasossa. Sèra sè ta' onèng jhâ' la jhâ' èator sanèka, pasabbhâr kènè. Nyo'on kasabbhârân ka Allah Ta'ala. Pon sanèka sakadhâr panjelasan sè mandhâr-mandhâr ghi manfaat. Salamatul ampunan bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.